Luke Cummings yn camu fewn ar bas at Mo Toure ar y cynnig cyntaf, Kay McLagan ar gic Sisiwr fewn i Generwyd i ddyblu Mantes, ail gol Kay McLagan yn noson ac am gol gampus oedd i fynd. Rhys yn dwy'n y bêl, wedi parhau ei rediach yn derbyn y basgan lan mewn i'r canol. Elliot Evans yn disgwyl, Evans! Gwych gan Elliot Evans yn sicrhau'r 3 pwynt i'r myfyrwyr. Compton yn mynd amdani, Compton! 6 gol! A Compton yn sgorio gyda'r gorau eto ac ein crydd wych i'r gorau ucha am hanner o bêl-dron ni wedi gweld. Jones wedi gymryd gwahaniaeth ers dod i'r maes fel eilydd. Bryant nawr, mor brysur, mor gry. Mae'n cael ei warchod gan ddau, gan Dai a gan Davies. Cymru dros 2 munud yn weddill, Bryant wedi curo 1. Bryant nawr i mewn i'r cwrs bach, a flic, a draws! A mae Bai Colwyn wedi dwyn y pwyntiau ac am